tere ja ilusat emakeelepäeva! Ma ei tea, kuidas teile tundub, aga minu arust on meil emakeelega vedanud. Me peame selle üle rõõmu tundma ja ma arvan, et suur osa meist tunneb ka. Kui teie juba siia tulite, siis teie kindlasti. Ma võiksin täna ette lugeda Kristjan Jaak Petersoni luuletuse Kuu tervikteksti, mida väga paljud eestlased tegelikult ju ei tea. Nad teavad ainult ühte salmikest või osakest sellest luuletusest, mida ikka 14. märtsi aktustel ette loetakse. Aga ma ei tee seda. Ma valisin selleks korraks ette lugemiseks kaks raamatut. Ja nendes raamatutes on autorite seas kaks inimest, kes ei ole sündinud eestlasena, aga kes on nii ära eestistunud, et neist on saanud Eesti kirjanikud. Selline kummaline nähtus, millele ma arvan ka, me võime uhkust tunda. Esimene neist on minu hea sõber Adam Cullen. Ta on ka oma luulekogu välja andnud ja veel siin seal oma tekstidega üles astunud. Täna ma valisin välja niisuguse raamatu, mille pealkiri on Kolm sõlme. Siin on tekste kolmelt autorilt, Adamilt, samuti Veronika Kivisiljalt ja Öivin Rangeilt. Ja mulle tundus, et mõni Adami tekst võiks tänaseks väga hästi sobida ja see on niisugune. Libled ja lained, pilved ja udukobarad, kõik üks ilmatus suru. Graniit arutab oma keskis endisaegseid tõuse ja mõõnu, mille võbelemised kannavad edasi. Lainetes ja libledes, õhus ja maas, puudes, samblas, sõnades. Ja kui mäe vaikusega kuulad, siis tajud seda hingedes ka. Adam, kelle teksti ma just ette lugesin, on ameeriklane, õigupoolest minnesootalane. Ja ometi on ta eesti keelega saanud nii lähedalt tuttavaks, et temast on kujunenud eesti luuletaja. Ja üks teine niisugune mees, kelle elukäik on mingis mõttes pisut sarnane, on eesti norrakas või norra eestlane Öivin Rangöi, samuti minu hea sõber, suurepärane inimene ja väga hea eesti kirjanik. Temalt on tekstega selles samas raamatus Kolm sõlme, millest ma lugesin ette Adami luuletuse, aga ma valisin tänaseks võib-olla veel eriti hästi sobiva teksti, hoopiski Öivini siis enese raamatust, kus on ainult tema tekstid ja selle väga armsa raamatu pealkiri on Oled ikka veel see poiss. 22. märts 2020. Ja ärkangi kodus Põltsamaal. Kõik on nii tuttav ja üldse mitte. Olen perega. Olen karantiinis. Nüüd pean siin majas kaks nädalat olema. Põhikoolis rääkis mu klassijuhataja sellest, mis on emakeel. Emakeel, ütles ta, on see keel, milles sa ütled koer, kui taevast peaks järsku koer kukkuma. Ma natuke kahtlen selles, kas koer on tõesti esimene asi, mida sa siis ütleksid. Aga olgu, mulle kukkus Norras täiesti uus olukord kaela ja ma pidin väga kiiresti otsustama, kus mu kodu on. Mul oli kaks varianti. Mõlemad minu majad, mõlemad täiesti varustatud, haruldaselt võrdsed võimalused. Ja selles olukorras nendin otsustasin, et mu kodu on Eestis. Mitte niimoodi, et Norras ei oleks. Mu kodu on alati Norras. Ent ikkagi. Koer kukkus taevast alla ja ma ütlesin Eesti. Niiviisi siis, head sõbrad. Soovin teile veel kord ilusat emakeelepäeva ja mõtleme siis koos tänutundega sellele, et meil on niisugused inimesed nagu Adam ja Öivin ja ilmselt veel palju teisigi, kes on meie keele vastu tundnud nii suurt huvi, et nad on selle nõnda eest ära õppinud
suudavad seda kasutada sama vabalt ja sama rikkalike vahendite abil nagu meie ise, kellele eesti keel on emakeel. Soovin teile kõike head, ilusat saabuvat kevadet ja loodan, et kohtume õige pea.